Ещё раз хочу. Во время, больше как вчера, я хотел присутствовать.